Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait ya kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie at king bie alang angga. Amen. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Ding pigunaman tamu pung misteryo, ila ring misteryos king ligaya. Ing mumunang misteryo, ing pangasubli nang mebie Jesus. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno. Iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kaduang misteryo king ligaya, ing pamaitas na banua ning Ginu tang Jesucristo. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastol. Pakaluluan mu kami. Ing katlung misteryo king ligaya, ing pamanipa ning Banal a Espiritu karing apostoles at kang Maria. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a maypapastul. Pakaluluan mu kami. Ing kapat a misteryo king ligaya, ing pangadala na banua ning Birhen Maria kaladua't katawan. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung i Jesus. Ligaya, Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Antimo ing sadya ligaya, ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, yuli mo sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Ing kalimang misteryo king ligayang pangakorona na banuan Birhen Maria, anting Reyna ning banua't yatu. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami, ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kami ikeng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, manggaman king alang angga. O Jesus ko, patawaran mo ring kasalanan mi, iligtas mu kami king api na ning infierno, iuli mu sa pu ligaya banua ring sablang kaladua, lalung-lalu retang mangailangan king kekang pakalulu. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. Aligan ming Jesus a mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Bapu Reyna, Bapu Reyna, Indu ning mapamakalulu, bie ampon yumu, mangapanaligan mi. Bapu Reyna, ikang ausan mi, ikang pepalakuan a anak nang Eva. Ikang pangisnawan ming malalam daran king mangatatangis keni king karinan ning lua. Ngam na wari patulunan mi, balikdan mu kami karing mata mung mapamakalulu. Ampo nung mapupus na ing pangalako mi keti sulip, ipakit me kekami i Jesus, ing bunga ning masampat ning atian mu. O malugud, o mapamakalulu, o Santa Mariang Birhen a mayumu, ipanalangin mu kami, o Santang Indu ning Dios. Ba ming apaintuliran a bang ngan ing pingaku nang Jesucristong Ginu tamu. Manalangin tamu. Dios ming malugud, ampat ning bugtung Anak, king bie na at kamatayan at pangasubli nang mebie, pepakit na kekami ing ablas ning bie alang angga. Daptan mu sana pu, pauli ning pamigaganaka mi karing misterios ning kasantu-santusan a Rosario ning Birhen Maria, atuldan ming daptan ing kalamnan dala ing akamtan anggang pangaku ra, alang-alang kang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Oratio Imperata. Siklaud tamu pu. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, aminan mi la ring kasalanan mi, at mapakumbaba kaming lalapit keka, ban manakit kapatawaran ampon bie. Lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at yatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king kakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabius kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kaimpanan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanwanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin mu kami. San Jose. Ipanalangin mu kami. San Rafael Arkanghel. Ipanalangin mu kami. San Roque. Ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Amen. Mayap a yabak pu. Mayap a yabak pu. Kekatamu la pung yabe karing kekatang pamanalangin, ding magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Adrian Sazon, a manuknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, at Miss Cherry Jane Magtoto, a manuknangan San Roque Dao First, makasadya lang kasal keng September 24, 2022, a maganap king San Guillermo Parish, Bacolor, Pampanga. Nung ninu man pu kekatamu ing ating balung nanumang bage o pamikatagun a malyaring maging sumbagal king kasal da ring mesambitla, sukat tamu pung agad ipabalu king kura paroko o king opisina ning parokya. Kaniting banal a misa, yabe tala king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning mayap a pastul, lalung-lalu na ing kapasalamatan di Sita Celis, Erwin Dizon, Mr. and Mrs. Rodolfo Di Macali, Gloria Matic, KNK Mart, Pina Mercado Zambal, Delfina Mercado Año Nuevo, Trinidad Mercado Regala, Agnes Regala, Monet Mercado, Mr. and Mrs. Salvador Patdu, Josephine Patdu Villarino, Mrs. Corazon Nicdao, Dali Canda, Lourdes Escoto, Nelson Drugstore, Cherry Gamboa, Mr. and Mrs. Renato David, Remio Soto and family, Peter Pan Funeral Parlor and Bicycle Shop, Eduardo and Frida Gomez, Mamerto and Sinya Dizon, Alma Serrano, Mrs. Estela Dungca, Rolando and Emily Narne, Arnold and Dioscora Luge, Alfeo and Antoinette Dungca, Nicomedes and Jocelyn Dungca, Herbert and Arceli Dungca, Elizer and Jocelyn Dungca, Mrs. Virginia Luge, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, Roden and Alona Palo, Ryan and Jesma Banting, Victoriano David, Early Rivera, Marilu Cortez, Luz Angeles, Violeta Gopez and children, Manuel Matic Jr., Ruben Matic, Jaime and Angelita Gopez, kambe ding karelang pamilya. Ing special intention nang Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jesse Salak, Maria Manalo, Alicia Samia, Romalyn and Rachel Gomez, Nida Silvano, Nestor and Delita Basilio, Jonathan and Jill David, Eliza and John Balason, at Aaron Nicdao. Ing birthday blessing para king first birthday nang Kasinik Barcarse. Ing safe travel nang Jenna David. Ing quick recovery nang Dolet Rodrigo, Brendalyn Dolet and Rodrigo Cortez. Ing alang anggang kapaynawan ding kaladua da ri Rosie Serrano, Bienvenida David, king karelang first death anniversary, Catalino Wico, second death anniversary, Lourdes, fifth death anniversary, Jaime David Sr., Virginia and Josefina Gueco. king 40 days nang Ursula Mendoza. Anti mu rin ding kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Manuel Senior, Milagros, Ruben, Arturo Senior, Marisa, Asuncion, Dionisia, Isabelita, Derek, Jerry, Gregorio Junior, Leonor, Noli Senior, Edwin, Raimundo, Lourdes, Romeo, Tatang Mau, Eduardo, Gregorio, Victoria, Romeo, Ernesto, Julia, Jerry, Alvin, Francisco, Nicolasa, Teresita, Aguinaldo, Valentin, Julia, Adelaida, Emiliano, Angela, Francisco, Ricardo, Cornelia, Maria, Agida, Sergio, Florentino, Virgilio, Benjamin, Pedro, Carmelita, Marcial, Emerenciana, Adriano, Leonila, Gregorio, Tomas, Dominga, Castor, Virgilio, Domingo, Domingo Senior, Apung Aning, Dalisay, Josefina, Lenen, Severina, Francisca, Juanita, Segundina, Javier, at ding maldang kaladua king purgatorio. Atyu tana pu king 19 a Domingo ning karaniwan a panaun. Mitipun anting metung a pamilya, pasalamat at pupuri king malugud a Ibpa, makiabe ta pu king dalit a pamuklat. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu misan pa ban pagmasusyan iting Banal a Eukaristia king 19 nang Domingo ning karaniwan a panaun. Panagkat ning Ginu, parati ta sanang makasadya. Pablasang e ta balu nung nanu yang oras datang ing Anak ning Tau. Sung makasadya tamu, nanu mang oras, agyu tayang paluban. Ba tangan pu maging karapat-dapat, sisian ta la pa ding kekatang kasalanan at manyawad tang kapatawaran king Ginu. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa, daratang kaming mibait pasibayu king Espiritu ban pagmasusyan ing pangayampun mi king Ginung Jesucristo. Tagkilan mu ring bie mi, gawan mung tanda ning kekang lugud king meto ketawan. Ipagkalub yu sana iti king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Itang bengi ita, makapauna neng mipamale karing kekatamung pipumpunan, bang keta kabud ikit da nung nanu la uri ding sumpang karelang penaligan, matula lang mirinan sikanan lub. Iti ya ing panenayan ning kekang balen, ing pangaligtas da ring banal, at ing pangalupig da ring karelang kasalang. Uling king paralan a ginanti ka karing kekaming kasalang, makanyan mu kami namang pepaligayan king pamanyaus mu kekaming lumapit keka. Ding banal dang anak ding mayap matampalang miyain sakripisyu, king makalihim at misan metung la lub, tinanggap kaniting dibinung kasunduan. King ding banal para-para lang makinabang karing kalam o dumalan karing panganib. At kanita pa migmula rong delit ding dalit da ring karelang pengari. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Ikong sablang matulid a pamibie-bie, king Ginu tumula kayu. Ikayung makipusung dalise, kapurian sukat yung ibie. Maligaya ya ing bansa nung ing Dios ya ing Ginu na. Maligaya ya ing balen a pinili na. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at keya gagalang, at sablang manalig king lugud na, iligtas na la king kamatayan, king panaun na ning danup pagkaluban nong pamangan. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Maligaya ya ing balayan a pinili ning Ginung maging sariling keya. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing kasalpantayanan ya ing batayan karing bage a kekatamung panenayan. At ya ing katibayan para karing bage a e tamu akakit. Pauli na ning kasalpantayanan da ring kekatamung pipumpunan, ing Dios metula ya karela. Pauli ning kasalpantayanan nang Abraham, pemintuan na itang aus ning Dios keya. Minta ya king balen a pengaku nang ibie ning Dios keya. Likuan ne ing sarili nang balen. Bista man e na balu itang pupuntalan na. King kapamilatan ning kasalpantayanan, mibie-bie ya antimong metung a dayuhan king labuad a pengaku ning Dios keya. Menuknangan ya karing tolda, kambe ra di Isaac at Jacob, a tinanggap mu naman king pangaku na ning Dios. Uling i Abraham, panenayan ne itang siudad a ginulis na't telakad ning Dios, siudad a ating matibe pundasyun. Ing kasalpantayanan, ya namang mekapalyaring ibpa kang Abraham, bista man matua neng tutu, at ing mismung Sarang asawa na, e ne malyaring mikaanak. Penaligan nang tuparan ning Dios ing keyang pangaku. Uli nita, king metung mung tau, bista man king iti halus mate ne mu, karin la linto ring dakal a palipi, a kasing dakal da ring batuin king banua, at e mabilang-bilang antimo ing butil ning balas king pasigan. Ding taung deti, mengamate la ngang ating kasalpantayanan. Wa, ila mismu e ra tinggap itang pangaku ning Dios. Dapot kanita pang panaun a itang malambat na ikit da't ketula. Ngening masala rang kilala king ila dayuhan la't mistulang maglaklabe mu keti king sulip. Ding taung makanyan a paglalawe king sarili ra, papakit dang masala king atin lang pagdulapan pang tune lang labuad. Aliwa ing labuad a likuan da ing karelang isipan. Nuling nung itipin yang karelang pagdulapan, manawa la sanang makapagbalik karin. Dapot ali, ing pagdulapan da, metung yang labuad a lakwas mayap. At iti ya pin ing labuad dang maligaya karin banua. Inya ing Dios, e na pikarine ing ausan deng Dios da, uling atin yang sasadyang metung a siudad para karela. Ing kasalpantayanan nang Abraham, ya naman ing mekayagyag keya, ban ing idaun bilang ain a darulukan i Isaac a keyang anak, kanitang sibukan ne ning Dios i Abraham. I Abraham ya itang pengakuan na ning Dios. Makanyan man, makasadya ya pa muring idaun ne ing bugtung nang anak bilang sakripisyu. Ing Dios yang ing sinabi keya, "King kapamilatan nang Isaac, manatili yang mabie ing kekang lagyu." Dapot i Abraham, atin yang kapaniwalan king ing Dios, agyu neng pasublian me i Isaac, inya naman tinggap ne pin pasibayu, "Nung wari sa anti ya mong mipasublian me i Isaac." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Mingat kayu at makasadyang parati, uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e ye panenayan datang. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, "Parati ko sanang makasadya king nanumang malyari, makapiblas at makasindi sulu. Makiapus ko karing ipus a manaya king pamagbalik ning karelang panginuan ibat king kasalan, ban king panyatang na maus ya, at agad-agad abuklatanan yeng pasbul. Nuan la ring ipus a dasnan nang makagising at manaya ning karelang panginuan. Sasabian ku kekayu, magsadya yang pamangan ing panginuan, paluklukan no king lamesa at pakanan na la. Nuan la, nung dasnan nong magbante agyang datang ya king kapitangan ning bengi o king ganingaldo. Tandanan yu iti, nung balu na mu ning buntuk ning pamilya nung nanu yang oras datang ing mapanako, magsadya ya, at e ne paintulutan milub king pibale-bale na. Ikayu man, sukat kong magsadya, uling datang ya ing Anak ning Tau king oras a e yu asahan. Pakamalan kung kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu. Neng pung ating kakatok keng kekong pibale-bale, buri nang sabian ating tau, ne pu. Adwa lang klasi kanu ren. Sung ating kinatok, ating tau. Mekad, ating bisita. O kaya, buisita. Ne? Bisita o kaya buisita. Mabalyaring tumula ka kening bisita, madismaya na ka man keng buisita. Bakit? Kasi ing bisita magdala yang grasya. Ing buisita magdala yang disgrasya. E wari mu kinatok ya, alimbawa, bisita ya. Ayuda! Ngana keka, anak, kabilis, makabukla kang tambing, ne pu, biru mu magdala yang ayuda. Ngeni, nung kinatok ya keka, sabian na keka, "Sapelap ko." Ay, Diyos ko, pakasara-sara me. Kay kulait ka pa e. Alang tau, nga mu. Diyos ko, alang tau, kanu kaya iting mekibat keng kilub? Kaluguran kung kapatad, o yan ing pamananggap bisita. Pero, neng kai, gustung mananggapan kang bisita, mas manyaman ing mananggapan bisitang abak. E wari, kakatok yang keng kang marayu, ninu yan, a, makit mu ne. Ay, kumari pala, atsu ya, nga mu. Malagwa mu naman tanggap bisita kasi keraklan makasadya ka, ume ka pang maglutung pagtuan, atin kang merienda, atin ka pung pamangan a malyari yampang kaya. Pero, gustung bengi na, aliwa yang klasi. Kakatok ya pa mu, ninu yan, agyang nanan meng aninagan. E me pu ayan aninagan, e wari. Nya pin e ka agad lumual e, nang gawan mu, sumilip ka pa. Ketang kekang kurtina, lawen me, ninu yan, nga mu. Nung e me payakit masalese, nung atin kang sulu keng kilwal, sindi me pa ing sulu. Ah, ini pala ing daratang. Anya pin, balamu dakal a aberya, sundin tang kang bengi. Ali la ing ustung abak. Kaluguran kung kapatad, kening ebanghelyu, pawagan na ning Ginu kekatamu, datang ya. At ita siguradu, datang ya. Nya ita, ing oras ning panyatang, e me balu. Nung makananu, nung nukarin, e me balu. Anya ing panagkat na kekatamu, sukat kang makasadyang parati. Kasi ustung abak, malagwang tatanggap, ngaku pin, sung bengi, mikelangan ka, alanganin ka. E wari pu atin tamung ausan ngeni, morning persons, evening or night persons, nga tamu. Miusu la reng night persons, uli na pu reng obra ngeni, deng keng call centers, detang mag-shift in the evening, tang gawan deng bengi, anting abak. Pero keraklan kekatamu, morning persons tamu. Yaku pu, mas productive ku, ustung aldo. Ustung daratang ning gatpanapun, tatamad na ka. Keng panaun a yan, e pu mas manyaman ing kera-kera ka, albe-albe na kang TV, at ume na ka mung painawa. In the morning, you have full of energy, e wari? Potang bengi na medyu mag-die down ne yan. Anya pin, nung datang yang bengi, nanu ing sukat mung daptan? Pagsadyan me. Dapat masigasig ka nung nanu ing sigasig mu king aldo, makanyan ya naman itang sigasig mu keng bengi. Ba tayang mas lakwas a intindian. Napun, de, mengumpil na kami. E ke in-announce ne, bang ate la gugulu reng aliwa, milabas ya pu ing kumpil, oneng, agyang pang mekibat la, 408 la pa namang anak ding mekumpil. Pero bayu ita, kailangan ku pung magmisa uling fiesta ning Transfiguration, ampong first Saturday. So, migmisa ku pung 6:30. 8 o'clock, megumpisa na keng mengumpil. Angga na pung 11:30. Ay, Diyos ko, ing paring mataba, ha, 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 bagya nya mu, ne pu. Anyang datang la reng katekista, mayari no pu me magmerienda, maku na la. Ketang as marapas bulay ta, busitan da ku pa, "Babaya mu," ngara kaku. Bakit? Kasi pu 11:30, maminyag ku pa. Atin pang binyag, ne pu. Kayari na pu ning binyag, balayu galang ala na. Mag-blessing ku pang 12:30. House blessing. Anya, imagine nya ing paring mataba, ha, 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 gagakgak ne keng kayang sunga, ne pu. Anya pin, pigsadyan king gatpanapun, kasi gatpanapun, magmisa na ku na naman pung baryu. Dening kekatamung sasakupan, ne pu. E malyaring diretsu ke ku pu misadsad. Nya neng gewa ku. Kayari na pu ning kumpil, atin ta bisita, i Apung Jess ampo i Apung Angel, pakanan la. Alangan na mangalbeng ku la mu. Uy, di mikiabe kung mengan. Kanyaman a pamangan, sidya ra pu reng katekista, ne pu. Kanyaman kung mengan. Kaybat, meminyag ku. O, neng blessing ne naman ing tutuki. Sung blessing, atin na namang pamangan, ay kanyaman na naman itang pamangan karen. Anya ing paring mataba, mekatadwa ya meugtu. E pu migdinan sikanan. Kauli mi pu ken, atin ke pang mapilang bisita, tang metung dati, keta pang dati kung parokya king Hensonville, atsu ya rugu. Sabi ku sarili ku, isnabero na ku pa, ala kung pakialam kekayu, linub na ku keng kwartu at saka na ku pu metudtud ku, kanyaman ku pung metudtud. Karas na pu ning alas 5, ana ning anak, "Among, alas 5 na pu." "Alas 5 na, magmisa tana," ngaku ne pu, mangabilis ku, tsaka ku pu minta na karening barangay tamu. Me-late ku pung bagya, pero it doesn't matter. Para kanaku, ketang oras a ita, at least, rejuvenated ku, ne pu, me-re-energize ku, atin na ku namang lakas para harapan ya ing obra itang bengi. Kaluguran kung kapatad, nung e ku siguru metudtud ampong mengan manyaman, ay kabuisitan ning paring mataba. Siguru datare ra pa no reng nights, "Bentilador!" Kamuana ne pu. Migkamali ing lektor, "Mulala!" Ngamu. Oneng, mipainawa ya. Manyaman ya. Buri sabian, makasadya ya ketang obrang makayawad kaya uling pigsadya ne. O yan mu wari sasabian na ning Ginu kekatamu ngeni kening ebanghelyo. Sukat yeng pagsadyan, uling neng kai datang ya king kapitangan ning bengi, o kaya datang ya king ganing aldo, ngana. Uling ing taung makasadya, tanggap yang grasya. Ing taung e makasadya, malapit ya king disgrasya, e wari. O e ka makasadya, mangataranta ka, mangapalpak ka, e mu balu nang iyuna mu, uling mangataranta ka, e ka kasi makasadya. Pero sung makasadya ka, go, ngamu. Bakit? Ala kang pikakarugan e. Makasadya ka. O yan ing hamun na ning Apung Ginu kekatamu. At makananu tang magsadya? Ing bengi, karalumduman ya. Nanu ing kailangan keng karalumduman? Ha? Sala, very good. Sala. Anya pin, busal ning karalumduman, kailangan maging kang maslag. Kailangan maging kang masala. O yan pu ing depatan na ning Ginu, e wari, nyang datang ya, atyu tamu king karalumduman ning kasalanan, atyu ta king karalumduman ning pangalugmuk ning tau king kababan. Pero menatili yang milalablab at maslag a sala kekatamu ing Ginung Jesus. Ngening king ebanghelyu tuturuan na katamu, maging maslag tang sala, makananu, potang papakit tang masabal, potang mamakit tamu pung lingap ampong lugud karing aliwa. Kanta kalunto maslag a maslag. At ngana pin kening ebanghelyu, dasnan na la, sabian na, magsadya yang pamangan ing Panginuan, paluklukan no king lamesa at pakanan na la. Ya pang magsilbi keka, uli ning tula na king pangasadya mu. Kaluguran kung kapatad, ing panagkat ning Ginu kekatamu, wa ing karalumduman datang at datang, pero nung milalablab ka at maslag kang sala, tune ka ping grasya karing aliwa. At ika man, tanggapan mu ing grasyang ibat king Dios. Amen. Talakad ta pu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios a Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kambe ring sablang manaya king panyatang pangaslag ning aldo, ngatangan pung manalangin king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring sablang magobra kekaba ning bengi, at para karing balamu wari ing aldo e ne datang, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring masakit a e na daratangan ning tudtud, at para karing ing bengi balamu wari ala neng kapupusan, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring sablang bansang migigera, at para karing ing kapayapan balamu wari binayang makarayu, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring mipasakitan at maliligalig, at para karing ing katimawan manatiling makabitin, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ning kabilugan a iglesyang manaya king pamagbalik ning Talapagligtas, ban ing kekatang kabengian mapupus ne king pamagbalik ning Anak ning Tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Kambe ring sablang papaubaya ta na king Dios, king aldo iti, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan ding balang metung kekatamu. Iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, bustan mung sunlag ne ing aldo mu kekami. Ngeni, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ginu, ing Iglesia mu manaya yang mitmung kapanaligan king ganap nang panyatang ning kekang Anak. Papanatilian mu ke ngang parating makasadia, ban atanggap mi yang mitmung tula, Jesucristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning sikanan, talapamye karing regalung daralan mi, tanggapan mu reting ain a iyampang ning kekang Iglesia at gawan mung sakramentu ning kekaming kaligtasan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi, kapamilatan ning keyang krus at pamanyubling mebie, kinabus mu kami king alang kapupusan a kamatayan, at inaus mu kami king ligaya, a ginawa kekaming lahing pinili, suging saserdosyo, banal a balayan, balen a iniwi. Nu man karin, papasyag mi la ring mayupaya mung dapat. Uling inaus mu kami ibat king karalumduman ban miras king sarili mung makapagmulalang sala. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka inyang ami ngan midadalit. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios mayupaya. Mipnu ya ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king ambun ning Espiritu mu ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya at manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan a mibubu para kekayu at para karing dakal para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo mabie ya, datang ya pa. Inya ngening gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu ban iganap me king lugud. Muna, kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan ning pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu. Tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamu-amu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na at kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. King mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, at ngeni isasabian mu kekami, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa kisadsad, angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Ang sinumang sa akin mananahan, mananahan din ako sa kanya. At kung siya'y mamunga nang masagana, siya sa Ama'y nagbigay ng karangalan. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kapahamakan, ang kaibiga'y mag-aalay ng sarili niyang buhay. sa inyo'y aking ipinadarama. Sa pag-ibig ko, kayo sana ay manahan. At bilin ko sa inyo ay magmahalan. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababaan, ang kaibiga'y mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa Yaring mag-aalay. Pinili ka, hinirang upang mahalin, nang mamunga't bunga mo'y panatilihin. Humayo ka't mamunga nang masagana. Kagalakang walang hanggang ipamamana. Mula ngayon kayo'y aking kaibigan. Hinango sa dilim at kababaan, ang kaibiga'y mag-aalay ng sarili niyang buhay, walang hihigit sa Yaring mag-aalay. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale, na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, iti sanang Eukaristiyang pigkalub mu kekami, pagdala na keng kaligtasan at papanatilian tapat king sala ning kekang katutuan. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saglit. First Sunday pu pasibayu, ating akasanayan tana, kaniti tamu sasaup karing kekatang magpari keni king parokya, at dening malikum pung second collection para ya pu king Vocations Fund. Apansinan yu pu, medyu melualas tana keni altar. Ala no pu reng kekatang seminarista kasi mibalik no pu seminaryu for another academic year. Sabi ku pin kekayu, ita pung pamaglub da, medyu mabayat yang bagya kasi dakal la pu babayaran. Nya pin medyu me-deplete ne naman ing kekatamung vocation funds, aduan mi pu ing kasaupan pasibayu kekayu. King alang sawa yu pung suporta kareng kekatamung seminarista at magpari, dakal pung salamat. Atin pa pung mapilang announcements. Kababaluan pu, keng pung daratang a Biyernes, magumpisa pu ing Triduum Mass para king kapagsadyan king solemnidad ning pangadala na banua ning Nuan a Virgen Maria, a pagmasusyan tamu keng August 15. Deng pung oras na ning misa para king Triduum Mass, Biyernes at Domingo pu, alas 5 ning gatpanapun, at ita pung Sabado, alas 7 ne ning abak. Ing pung August 15, kenyang daratang a Lunes. Assumption ya pu, Assumption of the Blessed Virgin Mary. Salamat pu. Ing talakad ta pu. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa midaun ne anting sulu, milalablab ta sanang parati king karalumduman. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan. Mayap a yabak mu naman pu.